Merhaba arkadaşlar. Ve Örgü Sepetim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Fulya Karslıoğlu. Bugün sizlere bu güzel hırkanın, prenses hırka olarak geçen hırkanın anlatımıyla geldim. Anlatımımız 1-2 yaş arası olacak. 2 yaşa kadar rahatlıkla giyilebilecek büyüklükte bir hırka yapıyoruz. Boyu 36 santim, eni koltuk altından 28 santim, etek ucundan 37, 34, 35 santim civarında bir hırka arkadaşlar bu. Tam 2 yumak ip harcadım. 3. yumaktan sadece fiyonklarını yapmak için 3. yumağımı açtım. O yüzden arkadaşlar eğer tam 2 yumak yetmesini istiyorsanız şu sonda yaptığımız kahve çekirdeği modelini yapmayarak tam 2 yumaklık bir hırka yapmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bir önceki videomda buradaki fiyonkların anlatımını yaptım. Bir önceki videoya bakarak o fiyonkların anlatımına ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Yapmak isteyen arkadaşlar oraya tıklayarak yapabilirler. Hırkamız Instagram Bebe Örgü Sepetim sayfamın en çok tercih edilen modellerinden biri. En çok sipariş aldığım modellerden biri arkadaşlar. 1-2 yaşa uygun olarak çalıştığım için rahatlıkla yapabilirsiniz. Birkaç tane arttırma eksik yaparak 1 yaşa da uygun hale getirebilirsiniz. Daha büyük yapmak isteyen arkadaşlar daha fazla arttırma yaparak daha büyük hale getirebilirsiniz. Başlama sayısını değiştirmeyin arkadaşlar. Yakası geniş olduğu zaman güzel bir görüntü olmuyor. Şişimiz 4 numara, ipimiz Alize Baby Best. Birazdan size ip renginin kodunu vereceğim. İpimiz lila rengi. Çok güzel bir renk arkadaşlar. Ben gerçekten modelden çok memnunum. Biraz arttırma kısımlarını yaptığımız zaman şişimizdeki ilmek sayısı artıyor ama gerçekten sonuç çok güzel bir hırka oldu arkadaşlar. 3,5 numarayla yapmak isterseniz 3,5 numarayla da yapabilirsiniz. Yaka kısmını 3,5 numarayla başladım. Geri kalanını 4 numarayla ördüm. Ama dediğim gibi siz devamını da 3,5'la yaparak, eğer eliniz gevşekse 3,5'la da yaparak devam edebilirsiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Abone olun diye yazısının yanındaki zile tıklarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınız ve beğenilerinizle bana destek olursanız çok memnun olurum. Bitirdiğiniz modellerimi Instagram Bebe Örgü Sepetim sayfamdan yollarsanız görmekten mutluluk duyacağım. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Modelimi beğendiyseniz hadi hep beraber yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, hırkamız için kullanacağım ip Alize Baby Best marka ip arkadaşlar. Renk kodum 27 olarak geçiyor. Lila rengi bir ip arkadaşlar. Bu şu an ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama anti peeling özellikli ve bambu karışımlı bir ip arkadaşlar bu. 100 gram ağırlığında, 240 metre uzunluğunda bir ip. Şimdi yapımına hep beraber geçelim. Önce arkadaşlar ben 3,5 numara şişime 83 tane ilmek attım ve 3,5 numara şişimle 3 diş haroşa boyunca ördüm. Şimdi roba ayrımlarını yapacağım ama roba ayrımlarından itibaren 4 numarayla öreceğim. Şu an yaka kısmının daha tok ve daha güzel durması için yaka kısmını sadece 3,5'la ördüm ve buradan itibaren 4 numarayla örerek devam edeceğim. Eğer sizin eliniz gevşekse 3,5'la devam edebilirsiniz. Şimdi roba ayrımlarına başlıyorum. 4 numaralı şişimi aldım. Ben ilk ilmeği bu şekilde örerek alıyorum ama siz örmeden alıyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz. 1 2 3 4 5 6 ve 7 adet ilmeğimi ördüm. Bu benim 7 adet ilmeğim, ön patım. Ön patım 7 ilmekten oluşuyor. Model kurulumuna direkt başlıyoruz. Kahve çekirdeği modeli uygulayacağım. Onun için modelin kurulumuna hemen başlıyorum. İpimin yönünü değiştirdim. Bir tane ters yapıyorum. 3 tane düz örüyorum. 1 2 ve 3. Bir tane ters yapıyorum. 3 tane düz örüyorum. 1 2 ve 3. Yine bir tane ters yapıyorum.
ve ön patımı kurmuş oldum. Daha sonra bir tane doluyorum arkadaşlar. Bir bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15 ve 16. Bu benim arttırma ilmeğim. Önüm 16 ilmekten oluşuyor. Bir tane doladım. Normal arttırma yapıyorum. Gizli arttırma yapmayacağım. 2 ilmek düz örüyorum. Bir tane daha doluyorum. Bir tane doladıktan sonra şu şekilde dolayayım. Çünkü tersle başlayacağım. Tersle başlayacağım için arkadaşlar dolamanızı şu şekilde yapın ki tersi direkt örebilelim. Bir tane ters yapıyorum. Şu an koluma geçtim. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Bir tane ters yapıyorum. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 ve bir tane ters yapıyorum. Kolumuz 9 ilmekten oluşuyor. Son tersinden sonra yine bir tane doluyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2 ve yine burada tersle başlayacağım için yine şu şekilde bir dolama yapıyorum. İpimi ters örecekmişim gibi önde kalması için. Tekrar bir tane ters yapıyorum. Şu an arkamdayım. 3 tane düz örüyorum. 2, 3, bir tane ters, 3 tane düz, 1, 2, 3, bir tane ters, 3 tane düz, bir tane ters, 3 tane düz, bir tane ters, 3 tane düz, bir tane ters, 3 tane düz ve bir tane ters. Arkamızda da tersle başlayıp tersle bitirmiş olduk. Tekrar bir tane doluyorum. Ayracımı aldım. Zaten bundan sonra ayraca gerek yok arkadaşlar. Çünkü gizli arttırma olmadığı için ayraç zaten gerekli olmayacak. Nerede arttırma yapacağımızı bileceğiz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, 24, 25 ve 26. 26 ilmek. Bir daha sayalım arkadaşlar. Şu arttırmayı da 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23 ve 25. Evet, arkamız 25 ilmek. Önlerimiz 16, kollarımız 9, arkamız 25 ilmekten oluşuyor. Arttırmıştım. 2 tane daha düz örüyorum. Yine ters olarak örebilmek için şu şekilde bir arttırma yapıyorum. Ters ördüm. Bir adet ters. 3 düz. 1, 2, 3. Bir tane ters. 3 tane düz. 1, 2, 3 ve bir tane ters. Yine bir tane doluyorum. Ayracımı aldım. 2 tane düz örüyorum. Yine ters örgüyle devam edebilmek için şu şekilde bir arttırma yapıyorum. Bir tane ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. 1, 2 ve 3. Bir tane ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. 2 ve 3. Yine bir tane ters örüyorum. Ön patım 7 ilmek. Şimdi ilk iliğimi açacağım. Şu şekilde 1 ve 2 adet ördüm. 2 ilmeği aynı anda alarak kesim yaptım. Bir tane doladım ve kalan 3 ilmeğimi de haroşa olarak örerek tamamladım. İlk model kurulumumuzu bu şekilde yapmış olduk. 3 numara, 3,5 numaralı şişim boşa çıktı.
ve 4 ile devam ediyorum. Artık bundan sonra ayraçları çıkartacağım arkadaşlar. Ayraçlara ihtiyacım yok. 7 adet ilmeği haroşa olarak örüyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 adet ilmeğimi haroşa olarak ördüm. 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Şimdi arkadaşlar arkada düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim. Önde ters olarak ördüğümü arkada düz, önde düz olarak ördüğümü arkada ters olarak öreceğim. Kafası karışan arkadaşlar olursa bakın bu düz ilmek görüntüsü, bunlar ters ilmek görüntüsü. Onun için bakın bu düz olarak göründüğü için bunu düz olarak örüyorum. Bunları ters olarak örüyorum. Göründüğü gibi örerek bakın bu düz görünüyor. Onun için düz örüyorum. Bunlar ters olarak görünüyor. Onun için ters olarak örüyorum. Dediğim gibi nasıl görünüyorsa o şekilde örülecek. Tersimi ördüm. Arttırma ilmeklerim de dahil. Ortadaki 2 tane ilmeği de bunu artık çıkartıyorum. Ilmeği ters olarak öreceğim. Arttırma ilmekleri de dahil. Ve tekrar düz göründüğü için düz örüyorum. 3 tane ters, düz, ters, düz ve arttırma ilmeğimi ters olarak ördüm. Ayracımı çıkartıyorum. Ortadaki kalan arttırmanın 2 arttırmanın arasındaki 2 ilmeği de ters olarak ördüm. Yine arttırmamı ters ördüm ve yine göründüğü gibi düzleri düz, tersleri ters olarak örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Ondan sonra tekrar modelin kurulumuyla devam edeceğim. Kahve çekirdeği modeli yapıyoruz. Çok güzel bir hırka. Kolları İspanyol kol olarak yapılacak ve sonradan da bir fiyonk yapılarak modelimizi tamamlayacağız. Ve örgü sepetim sayfamın en çok sipariş alan modellerinden biri. Çok fazla anlatımını istediğiniz için sizlere modeli anlatmak istedim. Başka herhangi bir model isteğiniz varsa anlatılması için Instagram Bebe Örgü Sepetim sayfamdaki DM kutusuna mesajınızı fotoğrafla modelin fotoğrafıyla beraber gönderirseniz anlatırım. Çünkü sizin istekleriniz benim için daha çok önemli. Sizin isteklerinize göre çünkü anlatımlarımı şekillendiriyorum. Ve evet tekrar ön yüzüme geçtim. Şimdi ön yüzümüzde kahve çekirdeği modelimizin bir sıra önce ön hazırlığını yaptık. Şimdi modelin kurulumunu tamamlayacağız. Şimdi yine baştaki 7 adet haroşomuzu örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 adet haroşomu yaptım. Bir tane ters yapıyorum. Bu ters hırkamızın bitene kadar devam edecek arkadaşlar. Tersler sürekli ters olarak örülecek. Evet bir tane tersimi ördüm. İpimin yönünü yine değiştiriyorum. 2 ters ilmeğimin arasındaki 3 tane düz ilmeğim benim kahve çekirdeğinin modelini kuracağım ilmek. Şu şekilde 3. ilmeği alıyorum. 2 ilmeğin üzerinden geçiriyorum ve bırakıyorum. Bir ilmeği düz olarak örüyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane örüyorum. Tekrar bir tane ters yapıyorum. Yine 2 tersin arasındaki 3 düze geldim. Yine şu 3. ilmeği alıyorum. 2 ilmeğin üzerinden geçiriyorum
Bir tane düz örüyorum, bir tane doluyorum, bir tane düz örüyorum ve tersimi yine örüyorum. Ve bakın arttırma yaptığım ilmeğim burada. Onu bu sırada düz olarak ördüm. Bir tane doladım. 2 tane düz ördüm. Bir tane doladım ve tekrar modelin kurulumuna başladım. Bir sıra önce arttırdığım ilmeği bu sırada düz olarak örüyorum. Bir tane ters yapıyorum ve yine 3 tane düze geldim. Üçüncü ilmeği aldım, ikisinin üstünden atlattım, bir tane ördüm, bir tane doladım, bir tane daha ördüm. Yine kahve çekirdeği modeli yapıyoruz. Bir tane tersimi ördüm, yine 3 düzlü kısma geldim. Üçüncü ilmeği aldım, ikisinin üstünden geçirdim. Bir tane düz ördüm, bir tane doladım, bir tane düz ördüm, bir tane tersimi yaptım. Bir sıra önce arttırdığım ilmeği bu sırada düz olarak ördüm. Bir tane doladım, 2 tane düz ördüm, bir tane doladım. Tekrar bir sıra önce arttırdığım ilmeğimi bu sırada düz olarak örüyorum. Tersimi yapıyorum. Şimdi arka kısmındayız. Arka kısmında arka arkaya seri bir şekilde kahve çekirdeği modelimiz var. Şimdi ilkini yaparak başlayalım. Yine 3. ilmeğimi aldım. 2 ilmeğin üzerinden atlattım. Bir tane düz ördüm, bir tane doladım, bir tane düz ördüm, bir tane tersimi ördüm. Şimdi tekrar kahve çekirdeği modelini kuruyoruz. 3. ilmeğimi aldım, 2 ilmeğin üzerinden atlattım. Bir tane düz ördüm, bir tane doladım, bir tane düz ördüm. Tekrar bir tane tersimi yapıyorum. 3. ilmeğimi aldım, ikisinin üstünden atlattım. Bir tane düz ördüm, bir tane doladım, bir tane düz ördüm. Tekrar bir tane tersimi yapıyorum. Tekrar 3 düzün üçüncüsünü aldım, üstünden atlattım. Bir tane düz ördüm, bir tane doladım, bir tane düz ördüm. Tekrar bir tane ters aldım. Tekrar 3. ilmeği aldım, üzerinden atlattım. Bir tane düz ördüm, bir tane doladım, bir tane düz ördüm. Bir tane tersimi örüyorum. Yine 3. ilmeği aldım. Üstlerinden atlattım. Bir tane düz, bir dola, bir düz ve bir tane tersimi yaptım. Arka kısımdaki kahve çekirdeklerimi bitirdim. Arttırma ilmeğimin olduğu yere geldim. Arttırma ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane doladım. 2 tane düz ördüm. Bir tane doladım. Bir tane düz ördüm. Bir tane ters ördüm. Ve yine kahve çekirdeğini kuracağımız 3 tane düz ilmeğin olduğu yere geldim. 3. düz ilmeğimi aldım. Üstlerinden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Bir tane tersimi örüyorum. Tekrar 3 adet düz ilmeğin üçüncüsünü aldım, üstlerinden atlattım. Bir tane düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Bir tane tersimi yapıyorum. Bir tane düzümü örüyorum ve bir tane doladım. 2 tane düz ördüm, bir tane doladım. Şu an beraber ikinci arttırmayı da yapmış oluyoruz. Şimdi yine bir önce arttırdığım ilmeği düz olarak ördüm. Bir tane tersimi yapıyorum ve yine şu 3. ilmeğimi aldım. Üzerlerinden atlattım. Bir tane düz, bir dola, bir tane düz olarak ördüm. Bir tane tersimi yaptım.
Yine 3 adet düz ilmeğin olduğu yere geldim. Yine birbirinin üzerinden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Bir tane tersimi yaptım ve 7 adet haroşomu yaparak kahve çekirdeği modelimizin kurulumunu da modelini de yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi arka yüzümüzde yine düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz. Haroşoları da baştaki ve sondaki 7 adet ilmeğimizi haroşo olarak yapıyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7. Ters ilmeğim arka yüzünde düz olarak örülecek. Bir ters arttırma ilmeğimizi de yine arkada ters olarak örüyorum. Düz. Aynı şekilde arkadaşlar. Göründüğü gibi düzleri düz, tersleri ters olarak arttırma ilmeklerini de ters olarak örerek devam ediyoruz. Şimdi bu sırayı tamamlayalım. Tekrar modelin kurulumuna devam edelim. Evet, şimdi yine ön yüzüme geldim. Ön yüzümde baştaki 7 adet ilmeğimi yine haroşa olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 adet haroşamı yaptım. Bir tane tersimi yapıyorum. 3 tane düzümü örüyorum. 1, 2, 3. Yine bir tane tersimi yapıyorum. 3 tane düzümü örüyorum. 1, 2 ve 3. İlk modeli kurarken yaptığımızın aynısını bu sırada da devam ettireceğim. Arkadaşlar, kafası karışanlar varsa ayracınızı çıkarmayın. Ayracınız olmadığı için kafanız karışabilir. Arttırma yerini anlayabilmek için. Bakın şu an arttırma yerimdeyim. Yine bir tane doladım. 2 ilmeği ördüm. Bir tane doladım. Tekrar 1 ve 2 adet düzümü ördüm. Bir tane tersimi yapıyorum. 3 tane düzüm örüyorum. 1, 2 ve 3. Bir tane tersimi yapıyorum. 3 tane düzüm örüyorum. 1, 2, 3. Yine bir tane tersimi yapıyorum. 3 tane düzüm örüyorum. 1, 2, 3. Zaten belli oluyor arkadaşlar. Bakın, yani modeli nerede yapacaksınız, nerede keseceksiniz, şu an belli oluyor. Bakın, şu an tersimi ördüm. 2 tane düz. Ortadaki ilmeklere geldim. İsterseniz kafanız karışmaması adına ayracımı takarak devam edeyim. Şimdi burada hemen bir tane doluyorum. Aldım. 2 ilmeği örüyorum. Yine bir tane ayraç taktım. Bir tane doladım. Ayraçla devam edin arkadaşlar. Bir müddet modeli anlayana kadar, modele aşina olana kadar ayraçlarınızı çıkarmayın. Çünkü çok fazla arttırma kısımları olduğu için bu kısım gözünüzden kaçıp yanlış yapabilirsiniz. Bu da sökmenize sebep olur. Ayraçlarınızı çıkarmadan devam edelim. Ben de onun için şimdi sizin için ayracımı taktım tekrar. Şimdi yine 2 adet düzümü yaptım. Bir tane tersimi örüyorum. 3 tane düzümü örüyorum. Evet, 3 tane düzümü yaptım. Bir tane ters. 3 düz. Bir ters.
3 düz. Arkadaşlar ilk yani ilk modeli kurmaya başladığımız rob ayrımlarını yaptığımız kısmın aynısını yapıyoruz burada. Bir ters 3 düz olarak modeli yine kuruyorum. Bakın burası arttırma kısmı. Ayracımı çıkardığım için şu an belli olmuyor. 2 tane düzümü ördüm. Yine ayracımı takacağım dediğim gibi anlaşılır olması için. Şimdi 2 tane düzümü ördüm. Bir doladım. Ayracımı taktım. 2 tane düzümü örüyorum. Yine ayracımı takıyorum. Bir tane doluyorum. 2 tane düz örüyorum. Arttırma kısımlarında yani arttırdığımız ilmekleri her sırada düz önden düz arkadan ters olarak öreceğiz. Geri kalanı zaten arkadaşlar kahve çekirdeği modeline giden ilmekler. 3 düz, bir ters, 3 düz, bir ters ve 2 tane düzümü örüyorum. Bir tane doluyorum. Burası benim kolum. Yine bir tane ayracımı taktım. 2 tane düz örüyorum. Yine ayracımı taktım. Bir tane doluyorum. Arttırma ilmeklerimi düz olarak ördüm. Bir tane ters yaptım. 3 tane düz örüyorum. 1, 2 ve 3. Bir tane ters. 3 tane düz. Bir tane ters ve 7 tane haroşomu da yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Arka yüzümde yine düzleri düz, tersleri ters olarak yapalım. Ondan sonra bakın şu an kahve çekirdeği modelinin görüntüsü bu şekilde. Devam edelim arkadaşlar. Ondan sonra tekrar modeli kuracağız. Onun için devam edelim. Arka yüzümüzde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Evet, tekrar ön yüzüme geçtim. Arkadaşlar bakın kahve çekirdeği modelimiz burada. Önlerde 2, kollarda 2. Bakın arkada 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kollarda 2, önde ikişer tane kahve çekirdeği modelimiz var. 3 tane arttırmamızı yaptık. Şimdi 4. arttırmamıza geçtik. 4. arttırmamızı yaparken tekrar kahve çekirdeği modelini uygulayacağız. Şu şekilde. Yine 7 tane ön patımı örüyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 adet ilmeğimi ördüm. Bir tane tersimi yapıyorum. Tekrar şimdi 2 tersin arasındaki 3 tane ilmeğin olduğu yere geldim. Yine 3. düz ilmeğimi aldım. İkisinin üzerinden geçirdim. Bir tane düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Tekrar aynı modeli uyguluyorum. Bir tane tersimi yaptım. Tekrar 3. düz ilmeğimi hepsinin üstünden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Yine bir tane tersimi yapıyorum. Önde sadece 2 tane kahve çekirdeği modeller. Bakın şimdi daha belirgin oldu. 2 tane kahve çekirdeği modelimi yaptıktan sonra kalan ilmekleri
bir tane tersimi yaptıktan sonra düz olarak örüyorum. Ayracımın olduğu yere geldim. Bir tane doluyorum. 2 adet düzümü örüyorum ve bir tane doluyorum. Yine ters örgüme kadar ilmekleri düz olarak ördüm. Tersimi örüyorum. Yine kahve çekirdeğimin olduğu yere geldim. 3. ilmeği aldım. İkisinin üstünden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Bir tane tersimi yaptım. Ve yine 3. ilmeğimi aldım. Üstlerinden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Tekrar bir tane tersimi yaptım. Kollarımdaki 2 tane kahve çekirdeğimi de kurmuş oldum. Tersten sonra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 2 ve 3, bir tane doladım. 2 ilmek düz örüyorum. Bir tane doluyorum. Yine tersime kadar ilmekleri düz olarak örüyorum. Tersime geldim. Yine arka kısımda 6 tane kahve çekirdeğim var. Bir tersimi yaptım. Yine şu 3. ilmeği aldım. Hepsinin üstünden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Bir ters ve yine 3. ilmeği hepsinin üstünden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Bir tane tersimi yapıyorum. Yine bunu tutuyorum. 3. ilmeği hepsinin üstünden atlatıyorum. Bir düz, bir dola, bir düz olarak örüyorum. Bir tane tersimi yaptım. 3 ilmek düzümün olduğu yere geldim. Tuttum. Hepsinin üstünden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Bir tane tersimi yapıyorum. Bakın kahve çekirdeği modeli kendini şimdi göstermeye başladı. Şimdiki o kesim kısmını yapınca bakın iyice belirginleşmeye başladı. Şimdi tekrar tersimi yaptım. Düz kısma geldim. Hepsinin üstünden atlatıyorum 3. ilmeğime. Bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Tekrar bir tane ters ve arkam için sonuncu kahve çekirdeği modelimi de kuruyorum. Bir düz, bir dola, bir düz yaptım. Bir tane tersimi yapıyorum ve kalan ilmekleri düz olarak örüyorum ayracıma kadar. 3 doladım. 2 tane düzümü yapıyorum. Bir tane doluyorum. Ters örgüye kadar yine düz olarak örüyorum. 1 2 ve 3 adet düzümü ördüm. Bir tane tersimi yaptım. Tersten sonra yine 2 adet kahve çekirdeği modeli var. Kolumu örüyorum şu an. Hemen şu 3. düzü aldım, atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Bir tane tersimi yaptım. Tersten sonra tekrar üstlerinden şu şekilde atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Bir tane tersimi yapıyorum. Tersten sonra ayracıma kadar düz olarak örüyorum. 1 2 ve 3 artırmamı yaptım. 2 tane düzümü örüyorum. Tekrar arttırmamı yaptım. Ters örgüye kadar düz olarak ördüm. Tersimi yapıyorum. Önde de benim 2 tane kahve çekirdeği modelim var.
Hemen düz kısma geldiğim için 3. ilmeği üstlerinden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Bir tane tersimi yaptım. Tekrar atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm ve yine kahve çekirdeği modelimi de kurmuş oldum. Bu benim ikinci kahve çekirdeği modelim olmuş oldu. Arka yüzünde yine düzleri düz, tersleri ters, arttırma ilmeklerini de ters olarak öreceğim. Bir sonraki sırayla geliyorum. Evet, tekrar ön yüzüme geldim. Bakın kahve çekirdeğinin görüntüsü belli oldu. Şu an ikinci kahve çekirdeğimizi kurduk. Bakın arkadan da belirgin. Şimdi arkadaşlar bu sıramızda şu an 5. arttırmamızı yapacağız. Bu sıramızda tekrar başa dönerek ilk başta yaptığımız gibi model kurulumuna başlayacağız. Yani arkadaşlar 2 sıra önden modelin kurulumunu yapacağız. Arkadan düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz. Ondan sonra 3, 6, 7 tersimi yapıyorum. 7 adet ön patımı yaptım. Bir tersimi ördüm. Tekrar 3 tane düzümü örüyorum. Bir tane tersimi yapıyorum. 3 tane düzümü örüyorum. Başa döndük arkadaşlar şu an. Üç tane düzüm ördüm. Bir tersimi yaptıktan sonra yine düzümü yaptım. Ayracımın olduğu yere gelecek. 5. arttırmamı yaptım. Bir tane, 2 tane düzümü örüyorum. Bir tane doluyorum ve tekrar arkadaşlar başlangıçta olduğu gibi model kurulumuna başlamış oluyorum. Evet. Şurada evet, bir tane tersimi yaptım. 3 tane düzümü yapıyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar yine model kurulumu için zemin hazırlamış oluyorum. Bundan bir sıra sonra yine 3 ilmeğin üçüncüsünü ikisinin üstünden atlatarak bu şekilde tekrar kahve çekirdeği modelini kuracağız. Ve bir sonraki sıra tekrar bir ters 3 düz bir ters 3 düz olarak tekrar kahve çekirdeği modelini kurmak için zemin hazırlayacağız. Bu şekilde kahve çekirdeğini hem kurarak hem arttırmalarımızı yaparak devam edeceğiz. Zaten şu an 2 tane kahve çekirdeği modelimizi kurduk. Şu an üçüncüyü kurmak için bu zemin hazırlığı olmuş oluyor. 3 düz, bir ters, 3 düz, bir ters olarak örüyoruz. Arka yüzümüzde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Bir sıra 3. ilmeği ikisinin üstünden atlatıyorum. Diğer ön yüzümde ise 3 düz, bir ters, 3 düz, bir ters olarak örüyorum. Diğer ön yüzüme geçince tekrar 3. ilmeği ikisinin üstünden atlatarak yine kahve çekirdeğini kuruyorum. Bu şekilde yapa yapa modelin kahve çekirdeğini yapmış oluyorum arkadaşlar.
Şimdi bu şekilde arttırmalarımızı yapmaya devam edelim. Şu an zaten beraber 5. arttırmamızı yapıyoruz. 2 tane kahve çekirdeği modelini beraber yaptık. Şu an 3.'yü yapmak üzere zemin hazırlığını gösteriyorum. Yine 3 düz 1 ters 3 düz 1 ters olarak kurulumu yapıyorum. Bir sonraki ön yüzüme geldiğimde yine 3. düz ilmeği 2 tane ilmeğin üzerinden atlatarak kahve çekirdeği modelini kurduğum kısma geliyorum. Bakın bir şöyle bir bakalım. Bakın şu an görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde arttırmalarımızı yaparak bir müddet devam edelim. Ondan sonra kaç tane arttırma yaptığımı söylemek üzere tekrar videoyu çekmeye devam edeceğim. Bu şekilde arkadaşlar devam edelim kahve çekirdeği modelini kurmaya. Ben de bir müddet devam edeyim. Ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an toplamda 19 tane arttırma yaptım ve 9 sırada bir iliğimi açıyorum. Hatta bir bakalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sırada bir iliğimi açıyorum. Şu an 3 ilikli bir hırka olacak arkadaşlar. 2 iliğini açtım. Son iliğim kaldı. Onu da birazdan açacağım. 3 ilikli olacak. Sadece ön kısımda iliğimiz olacak. Gerisi ilikli olmayacak. 19 tane arttırma yaptım. 19. arttırmamı ön yüzümden yaptım. Şimdi arka yüzünden yaparken kollarımı ayıracağım. Ben bu şekilde kolları ayırıyorum arka yüzü örerken. Şimdi yine normal kolumuza kadar örerek devam ediyorum. Ön patımı örüyorum 7 ilmek olarak. 3 4 5 6 ve 7. Bir adet tersimi arka yüzümde düz olarak ördüm. Diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Yine bir adet düz yaptım. Kalan ilmekleri ters olarak ördüm. Yine bir adet düz yaptım. Ön yüzümde düz olarak ördüklerimi arka yüzde ters, ön yüzümde ters olarak ördüklerimi arka yüzde düz olarak örüyorum. Şimdi koluma kadar, kolumdaki arttırma kısmına kadar örüyorum. Evet. Arttırma ilmeğimi de ördüm. Ortadaki 2 ilmeğimi de ördüm ve diğer arttırma kısmıma kadar kolumu da örerek devam ediyorum. Şimdi sadece kolu örerek kolumuzu bedenden ayıracağız. Onun için şimdi kolumuzu tamamlayalım diğer arttırmaya kadar. Ortadaki modelli kısmımı da örüyorum. Evet, şimdi arttırma ilmeğimi de ördüm. Ortada 2 tane ilmeğimiz var biliyorsunuz. Onun bir tanesini kola, bir tanesini bedene vereceğim. Şimdi bir tanesini ördüm.
Tekrar geri dönüyorum. Diğer ikinci ilmeğimin diğerini örmedim. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve diğer taraftaki 2 adet etrafında arttırma yaptığımız ilmek kısmına kadar örerek devam ediyorum. Evet, bir adet tersimi yaptım. Şimdi kahve çekirdeği modelini tekrar uygulayacağım. 3 ilmeğimin şimdi kesme kısmına gelmişim. 3. düz ilmeğimi aldım. Üzerinden atlattım. Bir ördüm, bir arttırdım, bir ördüm. Bir tane ters yaptım. Tekrar 3. ilmeği aldım. Üzerinden atlattım. Bir ördüm, bir arttırdım, bir ördüm. Tekrar tersimi yaptım ve örerek devam ediyorum. Bu kol kısmını başka bir şişle 3,5 numara, yani 4 numara şişle yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten başka şişiniz yoksa öremezsiniz. 60 santimlik bir 4 numara şişle bu kısmı ayrı olarak örün ki daha rahat yapabilirsiniz. Evet, bu kısma kadar geldim. Ortadaki 2 ilmeğin bir tanesini aldım. Diğerini bedene bıraktım ve tekrar geri döndüm. Bu şekilde arkadaşlar yaparak kolumuzu hem ortadaki kahve çekirdeği modelini devam ettireceğiz. Hem de kolumuzu bir müddet uzatacağız. Şu an kolumuz için tam 49 tane ilmeğimiz var. 49 ilmek 1,5-2 yaş 1-2 yaş arası bebeklerimiz için gayet güzel bir ilmek sayısı hırka için. Bir eksiltme yapmayacağım. Hatta kol ucunda birazdan bir arttırma işlemi olacak. İspanyol kol tarzı geniş bir kol yapacağız. Bir müddet bu şekilde devam edeceğiz. Ortadaki kahve çekirdeği modelini yapa yapa ortadaki 49 tane ilmeğimizi örerek bir müddet devam edeceğiz. Ondan sonra kolumuzdaki o arttırma kısmıyla tekrar videoyu çekmeyi devam edeceğim. Ben de bir müddet öreyim. Ondan sonra kolumuzdaki arttırma kısmıyla devam edelim. Bakın şu an sadece kolu örüyorum. Bedenden ayırdım bu kolumu. Bu şekilde devam edelim bir müddet. Ondan sonra kolumuzun uç kısmındaki dirsek kısmından itibaren bir arttırma işlemine başlayacağız. Şimdi ben de bir müddet devam edeyim arkadaşlar. Bu 49 ilmeğimizi örelim. O arttırma işlemiyle tekrar burada olacağım. Evet, ben başlangıçtan itibaren 16 tane kahve çekirdeği olana kadar modelimi yaptım. Şimdi bu orta kısımdan arttırma işlemlerine başlayacağız. Kolumuz biraz genişleyecek. Şu şekilde. Evet, şimdi bir yandan yeni kahve çekirdeğim için modelimi kuruyorum. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Şimdi ortadaki bir adet ters örgümüz var. 2 kahve çekirdeğinin arasında. Hemen bunun yanından bir tane gizli arttırma yapıyorum. Bir tane tersimi örüyorum. Sonra tekrar bir tane gizli arttırma yapıyorum. Ve tekrar kahve çekirdeği modelimi kurarak devam ediyorum. Şu an
Ortadaki ters örgümüz bir taneydi. 3 taneye çıkardık. Hiçbir kesme işlemi yapmıyoruz. Sadece genişleyecek. Şimdi arka taraftan da ne yapacağımızı göstereyim. Ondan sonra kolumuz için kısaca anlatayım arkadaşlar ve devam edelim. Şu an ortadaki ilmek sayımız 3. Şimdi arka yüzümüzü de beraber örelim. Ondan sonra kısaca anlatayım. Arka yüzüme geldim. Şimdi ortadaki modele kadar gidiyorum. Kolumuzun ilmek sayısı bir müddet artarak devam edecek. Ama tabii sürekli bir arttırma yapmayacağız. Yoksa çok fazla bir büyüklük olacağı için sürekli arttırmayacağız. Şimdi orta kısma kadar gelelim. Evet. Önde ters ördüğümüzü arkada düz olarak örüyorum. Ve normal modelimin olduğu kısmı arka tarafta ters olarak ördüm. Arttırma ilmeğimi arka tarafta düz örgü olarak örüyorum. Ortadakini de düz örüyorum. Diğer arttırma ilmeğimi de düz olarak ördüm. Ve yine modelimin ilmeklerini ters ördüm. Bir adet tersimi arka yüzde düz olarak ördüm. Ve sıra sonuna kadar gidiyorum. Arkadaşlar, bu arttırmadan itibaren 2 tane daha kahve çekirdeği modeli yapacağız. Sonra tekrar ortadaki 3 ilmeğin bir başından bir sonundan yine birer tane gizli arttırma yaparak ortadaki ilmek sayısını 5'e çıkartacağız. Her 2 kahve çekirdeğinden sonra bu şekilde arttırmalarımıza devam edeceğiz ve bakın ortadaki ilmek sayımız 3'e çıktı ve bu şekilde ortadaki ilmek sayımız 13 olana kadar hem kahve çekirdeklerimizi kurmaya devam edeceğiz, hem ortadan bir baştan bir sondan ortadaki ilmeklerin bir başından bir sonundan birer tane gizli arttırma yaparak ortadaki ilmek sayımızı 13 tane terse çıkartacağız. Ters ilmeğe çıkartacağız. Şu an 3 tane ve modeli de kurmaya devam edeceğiz. Şimdi 2 tane kahve çekirdeği, yani bakın şu bir kahve çekirdeği, bu ikinci kahve çekirdeği. 2 tane kahve çekirdeğini yaptıktan sonra bir baştan bir sondan arttırma yaparak ortadaki ilmek sayısını 5'e çıkartacağız. Bu şekilde her 2 kahve çekirdeğinde bir arttırma yapa yapa 13 tane ilmeğe çıkartacağız ortadaki ilmeği ve daha sonra da kolumuzu tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, kolumu ortadaki ters ilmeklerim 13 adet arttırma olana kadar yaptım. Bakın son kahve çekirdeğimi de bağlamadan hemen, yani bu 3. ilmeği üzerinden atlatıyorduk biliyorsunuz kahve çekirdeği modeli yapmak için. Onu yapmadan hemen 3 diş haroşa yaptım ve kolumun ön yüzünden örerek kesme işlemi yaparak kolumu tamamlayacağım. 3 diş haroşa dahil. Bu da bittiği zaman kolumuz şu an 21 santim oldu. 21 santim 1,5 yaş için gayet güzel bir ölçü. İlmekleri 2 tane ördüm. Şu şekilde birbirinin üzerinden atlatıyorum. Biraz sıkın arkadaşlar. Burada gevşek bir görüntü olmasını istemediğim için biraz sıkarak yapıyorum ben. Bu şekilde birbirinin üzerinden atlatarak devam ediyorum. Ben diğer kolumu da tamamladım. Şu an bu ikinci kolum arkadaşlar. Şimdi onu da nasıl yaptığımı anlatacağım.
Evet, kolumun ilmeklerini kese kese tamamladım. Bu son, onu da aldım ve biraz uzunca arkadaşlar bırakarak ipimi keseceğim. Uzunca bırakmamın sebebi dikiş için kullanmak adına. Zaten bakın ilk ipim de bitti, ilk yumağım. Hiç ipimi kesmeden bu ipi burada bırakacağım. Biraz uzunca bir ip ama düğme dikiminde falan kullanırım daha sonra. Bu şekilde kolumu tamamladım. Şu an kolumuz koltuk altından itibaren 21 santim uzunluğunda bir kol oldu. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Uca doğru genişleyen İspanyol kol tarzında bir kol. 13 tane ters örgü olana kadar yaptık ve 21 santim uzunluğunda bir kol. Kol ucumuzda da 3 diş haroşomuz var. Diğer kolumu da ben aynı şekilde tamamladım. Onu da göstereyim. Bakın o da bu şekilde. 2 tane kolumu yaptım. Ters yüzümüzden kollarımızı ayırdığımız için bu kolumuzu bitirdikten sonra tersten yeni ipimi taktım. Bakın ipim burada. Yeni taktığım ipim. Tersten ipimi takarak diğer koluma kadar geldim. Daha sonra da bu kolumu örerek tamamladım. Şimdi tersten sadece bu önüm kaldı. Buna da yeni ip takarak şimdi devam edeceğim ve daha sonra bedeni birleştirerek öreceğiz. Yeni yumak açıyorum arkadaşlar. İçinden çıkartmayı deneyeceğim. Çünkü öyle daha rahat oluyor. Hem ip tüylenmiyor hem de kirlenmiyor. Evet, çıktı ama biraz büyük çıktı. Evet, yeni ipimi aldım ve ters örgü örerek buradan devam ediyorum. Ters örgü örerek yeni ipimle devam ediyorum. Birazdan ön yüzünde bu ipleri düğümleyerek sağlamlaştıracağım. Tek önüm kalmıştı. Onu da yaparak tamamlayacağım. Evet, önlerimizdeki kahve çekirdeği modeline devam ediyoruz. Ön ve arkadaki. Ama artık kollarımızı ayırdık. Kollarımızı tamamladık. Bedeni birleştirerek devam edeceğiz. Evet. Geldim. Öndeki 7 adet haroşomu da yapıyorum. Evet, son ilmeğimi ben örmeden aldım. Ön yüzünde örerek devam edeceğim. Şimdi normal örerek birleştirme işlemi yapacağım. Ama koltuk altından bir arttırmam var. Şu şekilde biraz çekeyim, birleşsin. Evet, şimdi koltuk altına kadar modeli örerek devam ediyorum. Bir tane iliğim kaldı. Son iliğim. Onu da açarak tamamlayacağım. Evet. Tersim var. Ve kahve çekirdeğini yapma sırama gelmişim. Üçüncü ilmeğimi aldım. Üzerinden atlattım.
Bir tane düz ördüm, bir arttırdım, bir düz ördüm. Bir tane tersim var. Tekrar şu üçüncü ilmeği aldım, üzerinden geçirdim. Bir düz ördüm, bir arttırdım, bir düz ördüm. Bir tane tersimi yaptım. Ve şimdi koltuk altına kadar örerek devam ediyorum. Kahve çekirdeği modeli çok zevkli bir model arkadaşlar. Yani hiç zorlanmıyorsunuz. Çok üreyen bir model. O yüzden hiç gözünüz korkmasın. Çok da çıtı pıtı, çok güzel bir model. Ben kahve çekirdeği modelini gerçekten çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, son ilmeğimde ip var. Onu şimdi düğüm yapacağım. Taktığım ip bu arkadaşlar. Bunu ördüm ipimle düğüm yaparak sabitliyorum. İlmeği de kaçırmayayım. Evet. Şimdi bir tane daha ilmeğimi ördüm. Koltuk altına geldim arkadaşlar. Şimdi burada 2 tane gizli arttırma yapacağım. Koltuk altından 2 ilmek arttırmış olacağım. Bir tane arttırdım. Bu şekilde bir tane daha arttırdım ve örmeye sanki devam ediyorum. Sanki başka bir böyle bir ayrıklık yokmuş gibi örerek devam edeceğim. Hepsi bu. Koltuk altından ikişer tane ilmek arttıracağız. Diğer koltuk altında aynı şekilde yapacağız. Ondan sonra hırkamızın bedeni birleşmiş olacak. Bir müddet öreceğiz arkadaşlar. Arttırma işlemi yapmadan. Daha sonra kolumuzda yaptığımız gibi bedenimizde de bir arttırma işlemi, ters örgülerde arttırma işlemi yapacağız. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde 2 tane gizli arttırma ile birleştirelim kolumuzu. Bir müddette bedendeki, ön bedenlerdeki ve arka bedendeki kahve çekirdeği modelimizi uygulayarak örmeye devam edelim. Daha sonra arttırma işlemini göstermek üzere tekrar videoyu çekmeye devam edeceğim. Kaç tane ördükten sonra yapacağımızı belirteceğim ve hırkamızı örerek devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu şekilde devam edelim. Diğer koltuk altında birleştirelim. Ben bedendeki arttırma işlemini göstermek adına tekrar burada olacağım. Evet arkadaşlar, bedenime başlangıçtan itibaren 15 tane kahve çekirdeği modeli olana kadar ördüm. Kollarımla aynı yani. Kollarda da 15 tane kahve çekirdeğinden sonra arttırmalara başlamıştık. Bedende de aynısını yapacağız. Şu an 15. kahve çekirdeğimi bu 3. ilmeği atlatma kısmına geldim. Şimdi hem onu yapacağım hem arttırmalara başlayacağım. 3. iliğimi ben açtım arkadaşlar. Zaten 3 ilikli olacaktı. Bakın burada 10 sırada bir iliğimi açarak tamamladım. Şimdi hem arttırmalarımıza başlayacağız hem dediğim gibi kahve çekirdeği modelimizi yapacağız. Ne yapacağımızı kısaca göstereyim. Artık bu şekilde devam edeceğiz. Sona doğru yaklaştık arkadaşlar. Ama buradan itibaren biraz ilmekler fazlalaşacak. Çünkü sürekli bir arttırma işlemi olacak ve her yerden. Şimdi ilk kahve çekirdeği modelimi şu şekilde atlatarak kurdum. Bir ördüm, bir arttırdım, bir ördüm. İki kahve çekirdeğimin arasındaki ters örgünün başından bir tane gizli arttırma yaptım. Bir tane ters ördüm. Tekrar bir tane gizli arttırma yaptım. Ve tekrar bu üçüncü ilmeği üzerinden atlattım. Ve bir ördüm, bir arttırdım, bir ördüm.
Şimdi ön tarafımızdaki ilk arttırma işlemimizi 2 kahve çekirdeğinin arasından yaptık. Buradan sonra arka kısmımızdaki kahve çekirdeğine doğru gidiyorum. Yine kollarımızda olduğu gibi 2 kahve çekirdeği sırasından sonra, yani 2 tane daha kahve çekirdeği yapacağız. İkinciyi yaparken bu şekilde üçüncü ilmeğini atlatırken tekrar ters örgülerin başından ve sonundan birer tane daha arttırma yapacağız. Bu şekilde 2 kahve çekirdeğinde bir arttırmaları yaparak devam edeceğiz. Kolumuzla aynı. Sadece birazcık kolumuzdan uzun yapacağım, hafif. Onu da sizlere belirteceğim zaten. Ama siz 2 kahve çekirdeğinde bir ters örgülerde arttırma yaparak modele devam edeceksiniz. Ta ki yine 13 tane ters örgü, ters ilmek olana kadar her kahve çekirdeğinin arasında. Çok fazla bir ilmek sayısı artışı olacak. Ama model çok güzel görünecek arkadaşlar. Onun için yani biraz örmesi emekli ama model hem çıtı pıtı çok güzel hem de sonuç harika olacak. Emin olabilirsiniz. Zaten Instagram ve Work Sepetim sayfamı bilen arkadaşlar bu modele aşinadırlar. O yüzden yabancı değil kendilerine. Şimdi arka kısmındaki kahve çekirdeklerine geldim. İlk ters örgümü örüyorum. Hemen 3. ilmeği ikisinin üstünden atlattım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Hemen bir gizli arttırma yapıyorum 2 kahve çekirdeğinin arasında. Bir tane tersimi örüyorum. Tekrar bir gizli arttırma yapıyorum. Ve tekrar 3. ilmeği üzerinden atlattım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Tekrar bir tane gizli arttırma yaptım. Bir adet tersimi ördüm. Tekrar bir gizli arttırmamı yaptım. Tekrar 3. ilmeği aldım, üzerinden atlattım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Tekrar bir gizli arttırma yaptım. Bir tane tersimi ördüm, bir gizli arttırma yaptım. 3. ilmeği ikisinin üzerinden atlattım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Tekrar bir gizli arttırma yaptım. Bir tane ters ördüm. Tekrar bir gizli arttırma yaptım. 3. ilmeği üzerinden atlattım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Şimdi son kez bir gizli arttırma yaptım. Bir tane tersimi ördüm. Tekrar bir gizli arttırma yaptım. Ve tekrar 3. ilmeği aldım, üzerinden atlattım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Sondaki kahve çekirdeğin, sondaki ters örgümü de ters olarak örüyorum. Orada başta ve sonda arttırma işlemi yok. Sadece ortadaki kahve çekirdeklerinin içindeki ters örgülerin bir başından bir sonundan arttırmalar yapacağız. Şimdi önümüzdeki kahve çekirdekli kısma doğru gidiyoruz. Sürekli bir 2 kahve çekirdeğinde bir artışlar olacak bu şekilde. O yüzden pelerin gibi arka kısmı açılacak. Kollarımız İspanyol kol. Bu arka kısmımız ve ön kısımlarımız ise pelerin tarzı bir açılma olacak. Evet, baştaki kahve çekirdeğimin olduğu yere kadar geliyorum. Evet. Şimdi bir tane tersimi örüyorum.
Bu üçüncü ilmeğimi aldım. İkisinin üzerinden atlattım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Hemen bir tane gizli arttırma yapıyorum. Bir tane tersimi örüyorum. Bir tane gizli arttırmamı yapıyorum. Ve üçüncü ilmeğimi aldım, atlattım tekrar. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Bir tane de tersimi yaptım ve 7 tane kenar patımı haroşa olarak örerek arttırmalarımızın ilk sırasını yapmış olduk. Arkadaşlar, arka yüzümüzde düzleri düz, tersleri ters olarak arttırma ilmeklerimizi de düz olarak örüyoruz arka yüzümüzde ve bu şekilde ilk arttırmalarımızı tamamlamış olduk. Şu an hırkamızın görüntüsüne bir bakalım isterseniz. Kollarımızı isterseniz dikebilirsiniz eğer zorluk yapıyorsa. Çünkü İspanyol kol olduğu için biraz fazla yer kaplıyor diyeyim örerken. O yüzden eğer dikerseniz de dikebilirsiniz. Zaten sonunda dikimini göstereceğim. Eğer bilen arkadaşlar varsa şimdiden dikerek kollarımızı tamamlayabilirler. Bakın şu anki görüntümüz bu şekilde. Kollarımızı dikmedik henüz. İspanyol kol olarak devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar kolumuzda olduğu gibi her iki kahve çekirdeğinin arasındaki arttırmalarımız 13 tane ters örgüye tamamlanana kadar her iki kahve çekirdeğinde bir arttırmalara devam ediyoruz. Ve ondan sonra etek ucunda da yine 3 diş ya da 4 diş haroşa yaparak tamamlayacağız. Ben bir müddet bu şekilde devam edeyim. Ondan sonra size kaç tane kahve çekirdeği yaptığımı ve koltuk altından itibaren ve başlangıçtan itibaren kaç santim olduğunu belirteceğim. Yanlışlık olmaması adına, çünkü eli sık olan arkadaşlarınki daha küçük düşeceği için o sebeple santim vereceğim. Şimdi ben de bir müddet öreyim, arttırmalarımı yapayım. Ondan sonra etek ucundaki haroşa kısmımızla beraber kaç santim olduğunu sizlere belirtmek üzere ben de örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hırkamı bu şekilde tamamladım. 13 tane arttırma olduktan sonra hemen 3 diş haroşamı ördüm ve ön yüzümden kollarımın ucunda yaptığım gibi örerek kesme işlemi yaparak hırkamın etek ucunu kapattım. Şimdi isterseniz kaç tane kahve çekirdeği yapmışım bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26. 26 tane kahve çekirdeği modelimi yaptıktan sonra hemen 3 diş haroşomu yaptım. İsterseniz 4 diş de yapabilirsiniz. Ve hemen ön yüzden örerek kesme işlemi yaparak tamamladım. Ben kolumun birini diktim. Şimdi diğerini beraber dikelim diye bıraktım. Kol ucunda bıraktığım uzun ipime iğnemi taktım ve hemen ilk sıranın başına geçirdim. Ben ilk ilmeği örerek aldığım için bakın benim ilmek başlarım belirgin. O yüzden ben onları şu şekilde karşılıklı gelen ilmek başlangıçlarını birbirine dış yüzeyden tutturarak yapıyorum. Siz de eğer yaptığınız herhangi bir dikme yöntemi varsa onu kullanarak dikebilirsiniz. Eğer benim gibi ilk ilmeği örerek alıyorsanız bu şekilde alarak bu şekilde dikişinizi yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde karşılıklı gelen ilmekleri tutturuyorum. Koltuk altına kadar bu şekilde devam edeceğim ve koltuk altından da düğüm yaparak dikişimi tamamlayacağım. Arkadaşlar bu şekilde yapalım. Daha sonra fiyonk yapımını ben bu videonun hemen bir öncesinde paylaştım. Oradan bakarak fiyonklarımızı yapalım. 5 tane fiyonk yapmamız gerekiyor. Daha sonra da fiyonklarını diktiğim halimle
tekrar videoyu çekmeye devam edeceğim. 3 tane düğme diktim ben. Düğme olarak krem renk tercih ettim. Lilaya bunun uyacağını düşündüm. Siz pembe de dikebilirsiniz. Herhangi bir renk elinizde olan bir inci düğmeyi dikerek hırkamızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi ben de burayı tamamlayayım. Fiyonklarımı da yerleştireyim arkadaşlar. Hırkamızın bitmiş haline bir bakalım. En boy ölçüsü alalım ve o şekilde örerek tamamlayalım. Ben de şimdi hırkamın son haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, hırkamız bu şekilde tamamlandı. Fiyonkları için fiyonk yapımını bir önceki videomda paylaştım. Oradan bakarak 2 tane öne, 2 tane kola, 1 tane arkaya olmak üzere 5 tane fiyonk yapmanız gerekiyor. Fiyonklarınızı yaparak bu şekilde yerlerine yerleştirebilirsiniz. İsterseniz bir en boy ölçüsü alalım. Yapmak isteyen arkadaşlara fikir olması adına. Başlangıçtan bitişe kadar 36 santim boyunda ve koltuk altında 28 santim, etek ucunda 33 santim olan bir hırka yapmış olduk arkadaşlar. Tam 2 yaşa uygun büyüklükte oldu. 1,5-2 yaşa rahatlıkla kullanabilirsiniz. Daha büyük yapmak isteyen arkadaşlar aynı şekilde başlayıp daha fazla arttırma yaparak hırkamızı istediği büyüklüğe getirebilir. Bu renk çok yakıştı. 2 tane yumak harcadım. Sadece 3. 5. fiyongumu yapmak için yeni ipi 3. yumaktan ip almak zorunda kaldım. O yüzden isterseniz bir tane önceden arttırmanızı yaparak sonuncu kahve çekirdeğini yapmazsanız ip 2. yumağı da harcayarak tamamını tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Yoksa 3. yumağı açmak zorunda kalıyorsunuz. Anlatımım bu şekilde. Modelimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğendi tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Abone olun diye yazın, yanındaki zile tıklarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu renk yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Renk hırkaya çok yakışıyor. 2 yaşa uygun olarak oldu. Daha az arttırma yaparak aynı şekilde başlayarak 1 yaşa uygun hale getirebilirsiniz hırkamı. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar, yaptığınız güzel modellerimi Instagram ve Börgü Sepetim sayfamdan yollarsanız görmekten mutluluk duyacağım. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.